Líder rezisténsia sira oras ne'e maduru ona iha polítika. Tanba ne'e sai ezemplu ba kandidatu seluk atu mantein pás no unidade iha ida-idak nia polítika kampaña iha eleisaun prezidensiál mai. Deklarasaun ne'e hato'o husi Diretór Ezekutivu Luta Hamutuk, José Alves da Costa, ba jornalista iha nia knaar fatin Farol, Sesta ne'e. Nia dehan Prezidente Repúblika daudaun ne'e kuaze na'in 16 to'o 17, ne'ebé maioria mai husi independente. Pasu di'ak ida, para oinsá atu bele asegura tanba líder tuan sira, sira maduru ona iha polítika, i espera katak sira bele, sira mak bele sai banate ba iha kandidatu sira seluk, iha prosesu de kampaña ida-ne'e, atu labele mosu dezentendimentu, atu labele mosu konfrontasaun entre simpatizantes ou apoiantes husi kada. Diretór Luta Hamutuk ne'e dehan, kandidatu sira sei fa'an de'it produtu no programa atu nune'e kria pás no estabilidade iha prosesu kampaña to'o eleisaun. José mós husu ba sidadaun hotu atu kalma nafatin, konsidera malu nu'udar timoroan, tanba ne'e kestaun liberdade, demokrasia, ema ida-idak sei hili tuir konsiénsia morál. Emerenciana Pinto, STL News.